Wiki ino takambirana nako zinthu zingapo za ADHD. Mmene tinaonera dzana, anthu ambiri ngakhale tilibe ADHD timatha kumayiwala kapenanso mwina kukanika kumalizisa ntchito zathu za tsiku ndi tsiku. Ndiye zinthuzi zikhoza kumuthandiza wina aliyense. 1. Inuyo wammawa kandi inuyo wa 2 hours from now musamukhulupirire. Inu amene mutamukhulupirire ndi inuyo wapanopayo. Ndizazuka mmawa nsanga ezovala kuntchito ndizaziona mama omwe. Ayi, never gonna happen. Sizichitika zimenezo. 2. Kugwiritsira ntchito alamu china chilichonse. Alamu ija siyodzukira chabe. 11 koloko mutha kukhalandira alamu yoti muyambe kuphika nsima. Inayo kanitengera mwana ku sukulu choncho. Tili pa nkhani yomweyi. 3. Kuyika mataima pa zinthu zomwe zimakubowa. Taima ni ngati kudzipasa nthawi eti mukatsegula foni yanuyo pamene pali alamu muonanso pena muona kuti pali timer. Ngati mwachitsanzo kusuka mbale kumakubowana. Muyika timer ya 15 minutes. Kuti mutsuka mbale kwa 15 minutes, pamene mutamalizirepo ndi pomwepo. Mupeza zoti 15 minutes imeneyo mwapangabe zinthu zambiri ndithu kusiyana ndi zomwe mukanachita. 4. Kuyigawagawa ntchito. China chomwe chimavuta m'maubongo anthu amene ali ndi ADHD kapena amene ali ndi vuto lomalizisa zinthu, finishing task, ndikuti amavutika kupanga prioritize zinthu kapena kuti amavutika kuganiza kuti kodi apapa chiyambe ndi chani. Zipezeka zokuti munthu wanikoloko ya masana sanasese pa khomo sanachape zovala koma akuti akudula masambo omwe atadyere madzulo nsima. Mwawo atopa ndi kuganiza kapena kuti akhala overwhelmed. Ndichape zovala ndisese ndi amangopanga no chomwe chabwerera. Ntchito yochapa zovala ija kuti itheke timafunika kuyigawagawa. Ngati zovala zanu zimakhala mu basket, ndoti ntchito yanu yoyambirira ndikutenga basket kuyipitisa ku bafa kuja muona beseni lomwe machapira muyamba kuthira mu madzi ndi sopo mwanu. Imeneyo ndi ntchito yanu number 2. Kaya ngati mmagwira ntchito m'maofesi mukuyenera mukafika ku nyumba mukalembe report. Mutu mwanu mnene kuti ndikafika ku nyumba ndikuyenera ndikatsegule laptop. Ndatsegula laptop ndikuyenera ndikatsegule Microsoft Word. Basi. Number 5. Lembani chilichonse. Mukhala ndikakope muzilemba ndi cholembera muzizitumizira nokha ma VN ndikulemba kuti VN ndi achakuti chakuti. Daily mmakhala mukuzuza zoti mukumbukira koma daily mmakhala mukuyiwala. Chonse chofunikira pa kalenda mupite mukakhwache ndithu kalenda ija kulembapo zinthu kuti muzikumbukira. Tsiku ili kuli meeting ku sukulu kwa mwana. 6. Kuphatikiza zinthu kuti muzichitira limodzi. Chitsanzo anthu ambiri timatsuka nkamwa mamawa. Komanso titha kukhala ndi mankhwala ena amene timayenera kumwa mamawa koma muna timayiwala. Mutha kuyamba kuyika nswaji wanu pomwe mankhwala anu amakhala. Ngati mupita ku bafa ukatsuka nkamwa mutenganso mankhwala anu limodzi ndi nswaji uja. Pakapita nthawi ubongo wanu uja uzolowera kuti ndikatsuka nkamwa ndimamwa mankhwala. Ndipo choncho simungayiwale kumwa mankhwala pokhapokha muyiwale kusuka nkamwa kuja. 7. Tizika zinthu pomwe timazigwirisira ntchito. Ubongo wathu ndobalalika kalenkale tisalimbane nawo. Osati ndapeza malo ena ake so abwino mu drawer ndisunge wallet yanga ija pamenepa. Mupezeka zoti mwayiwala wallet imeneyo simudzayiwonanso. Zonse zomwe mazigwirisira ntchito zizikhala pamodzi. Maki, ma wallet kandi ma glass. 8. Tizikhazikisa zinthu m'maganizo mwathu. Mwachitsanzo manja anga onse amanyamula zinthu. Kukubwera nthawi ya mvula anthu ambiri tizanyamula mwina umbrella ndi chikwama. Muli minibus musanatuluke minibus manja mwanga muli zinthu ziwiri. 9. Tizifunsa tsatane wa zinthu zomwe tikuyembekezereka kuchita. Osalandira malamulo kapena ma instructions osamveka bwino yayi. Kukutumani kunsika kuti mukagule mpunga funsani ndithu kuti mpunga wake mufuna otani. 10. Inuyo kuina kwanu usakhale kukhonza kapena kumalizisa chinthu ayi. Ngati teremu yathu anakhonza 30%, teremu ino wakhonza 49 anangu asala ndi 1 mark kuti akhonze pasi 50%. Wachita bwino ameneyo munyadireni. Progress is better than perfection. Bola tikusuntha tikafika. 11. Sunthani kaya kuyenda kaya kuvina kaya kudumpha. Majowajowa amathandiza ubongo wathu banga focus kapena kuti kukhala ndi chidwi. 12. Zimvetsetseni zikondeni. Kaya ndi mwana mvetsetseni mukondeni. Sino waulesi sino amisala sino balalika ubongo wanu wangokhala kuti umagwira ntchito mosiyana ndi anthu ambiri. Chomaliza ngati mukukayikira kuti muli ndi ADHD amene amakusokonezani ndithu makhalidwe anu tsiku ndi tsiku, pitani ku chipatala makamaka zipatala zazikulu zomwe zimakhala ndi ma psychiatrist kapena kuti adokotala okhuza ndi matenda a mu ubongo. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.